Elo, kas sinu kõik küsimused said vastatud? Ei, ta uudest tegite. Kas esiteks nüüd uuesti, et siis järgvajale naasale? Mina tahaks rohkem teada saada pigem prokuratuuri seisukohtasid, just nagu nende tehnilise asjaolude kohta. Kuivõrd just väga praktiline situatsioon, kus kas on võimalik saada mingisugust informatsiooni selle kohta, et kas oled esimene taotleja. Järgisaladuse kaitse taas teise küsimusena, et kuivõrd prokuratuur on valmis loobuma sellest kiusatudest, et nagu teatada kiiresti suurtest töövõitudest või siis võimaldada nagu neid välistada mingil veeguse taotluse dokumentid, et järgisaladuse hulgast, et no, need on tegelikult päris tõletavad küsimused. Aitäh, et alustame siis esimesed küsimusest, et kuivõrd on võimalik siis kontrollida, et kas keegi on juba esitanud ja kas on mõtet esitada, siis siin tegelikult nii kaua kui ütleme seadusta täpsemalt reguleeri, saab vastata ainult üksnes sellise mõistliku menetlustaktika seisukohalt. Ja loomulikult, kui on esitatud juba taotlus ja selle alusel käib näiteks jälitusmenetlus, siis ei ole võimalik vastata küsimuselt, jah, meil on esitud, meil on menetlus käinud. Sellega tegelikult kogu see edasi menetlus puutub mõtetuks. Samas ma ei välista olukordasid, kus selline teavitamine ei kahjusta mingil kui menetlust. Ja seal ma ei näe nagu erilist põhjust ka krampikult seda varjata, et see on esitatud, kuna ma täiesti möönan, et ettevõtjate võib seal põhjendatud huvi olla selle teadmise vastu, et kas tal on üldse mõtet, võtled selle esitama hakata kuni lõpuks selleni, et kindlasti selle iseneselt ka selle leevuse taotlusega võivad kaasada teatud kulud, konsulteerimised, õigusnõustajatega ja nii edasi, mis tõttu siin teadmisvajadus on, aga mõtled, et see vastus sõltub sellest, et kas seda on võimalik menetsuvides välja öelda või mitte. Kindlasti ma ei saa öelda seda, et alati me hakkame ütlema, sest juhtel võib see menetlust sellega kahjustada ja kogu selle leeduse mõtetuks muuta. Mis nüüd puutub ärisaladuskaitset, siis võtavad me teate sellise prokuratiivsele küsimusele, ma siiski loodan, et keegi oska tuua päris näide, kus prokuratuur oleks avaldanud oma initsiatiivi kellegi ärisaladust. Kindlasti ärisaladuse kaitse on reguleeritud eriti seadustega ka menetlusseadusega ja siin on selgelt selliste ettevõtjate huvid arusaadavad. Ma siin ma nagu otsest probleemi ei näe, kui keegi pigem on saanud, et see on abstraktne küsimus, et kas on konkreetsed probleeme. See, mis siis menetlus okeedin, ma pean konkurentsi menetlus on nii vähem kui olnud, et siin ma vaevalt, et noh, aeg-ajalt, kui me laiemuspaanis siin räägime, et siin on tekinud küsimus, et seal kohtu istungit avalikus olemise või mitte olemise osas ja teatud ärisaladuse kaitsega seal, et seal on mõned kohad on olnud vaieldavad, et see sama, et kas nad riigihankete pakkumine, mis inimesed on avalik pakkumine, et kas see saab olla, et sõnal ta lõpul minna ärisaladus kaetud või mitte. Et alati võib-olla mitte, aga ma nüüd otseselt küll ei ole kohanud probleemi, kus ütleme, et väga selgelt mingi ärisaladuse või väga selgelt sellise kaitsmisväärse informatsiooni osas on liialt prokuratuurilt infot avalikustatud. Et pigem, kui ütleme, probleemi, tõstatatud probleeme, kommenteerida, siis on pigem olnud küsimus selles, et mis on teatud menetlustoiminguid avalikustatud, mitte see, mis on konkreetne sisu või konkreetne toimingu sisu on olnud. Et lisaks võib-olla üks mõte, mis ma enne tassin ka öelda, et kui võrd see leevusprogramm on mõeldav sellises tänapäeva Eesti ühiskonnas arvestades nii meie loomust kui ka võib-olla meie sellist ajaloolist tausta, siis mõnes mõttes tuleb tegelikult ütleda seda, et kõik need modernsed õigusinstrumentid nagu vilepuhujate kaitse ka korruptsiooni asjades nagu ka leegusprogrammid, ega nad sellistes Ida-Euroopa maades kohe super hästi ei tööta. Ja
seal on väga selgelt nagu uuritud seda nagu leitud, et, et ega meie selline, selline mineliku taaktika nii-öelda kannab meid. Et, et kui me vaatame nii-öelda sellised viimase aja probleemi, siin kas või mõningate korruptsiooni juhtumise uurimisel, et noh, siis kui esimene küsimus see, et, et noh, kes pagan kaevamas käis, kes on anonüümne nii-öelda niiditõmbaja seal taga, et, et noh, Kui vaatame nii-öelda lääneriik, eriti seal korruptsioonist teatamise puhul, siis noh, see on elementaarne, et neile tuleb tagada isegi anonüümsus, et seadus on garanteeritud ja noh, leitakse, et, sellele, et, sellisele, et see, et keegi teatab mingi ühiskonna valukuhtist, ei ole mingi peale kaevamine. Aga kui te mäletate, milline nad ühiskonnadebatt kaasnes siis, kui siin 4 aastat või 5 aastat tagasi viidi sisse, et on anonüümne korruptsiooni vihje telefon. Noh, Öeldi seda, et nüüd noh, tuleb staaniline ajal tagasi, öösel hakkatakse inimese arreteerima nii edasi, nii edasi. Et kindlasti ei vasta see nüüd õiguskaitseasutuste poolt nüüd tõele, et, et seal anonüümsed väited ja vihjed on meil tööl mingi väga suur alus ja abi, aga samas ma möönan tegelikult, et meie ühiskonnas on selline kartus sees. Kartus sees, et need mineviku varjud on kahjuks veel seina peal. Ja kindlasti ka siin leebusprogrammi osas võib selline eetiline konflikt tekida, et esiteks see, et ärikonkurenti peale nii-öelda kaebamine ja noh, teiseks ka see hirm, et, et tõesti seda hakatakse nii-öelda selliselt ära kasutama üksteise vastu, kuna meil selline kurvaeline kogemus on, et, et seetõttu mõne ka kohane uuring, kus öeldakse, et sellised modernsed instrumentid, inimeste kaasamiseks, õigusrikkumisest, teatamisest ide rohkem maades kahjuks ei tööta nii hästi kui lääne rohkes, aga, aga kindlasti varegame seda mis. Aitäh. Ja, kas on saaks küsimus? Mul on üks küsimus. Siin oli käsi. Mul on selline küsimus, et üks küsimus on see, see mis on finitsiaalus puutunud, on see ärisavaduse nõue. Aga üks asja ei käsitanud, mis just oli üleskeekunud see, et et teatavasti võidakse nende ettevõtjate vastu, kes on siis kartellileppid sõlmides, aga ka siin on pärast. Et kuidas, kas prokuratuur on selle peal mõelnud, et, et, et mis moodi siis nende potentsiaalsete tsiviilnõuete suhtes seda kontinentsiaalust tagada? Et, et kas see leebustaotleja isik tuleb lõppkokkuvõttes ikkagi välja? Et või kuidas seda leebustaotlus siis nende kriminaalitoimete materjalidega hoitakse? Ja lõppkokkuvõttes, et kes on kannatanud, et kannatanud teile teatavast on meil ju toimikuga tutvuda ja selle kannatanute ringi määratlemise osas võib ju ka aegu. Jah, et aitäh. Tegemist on tegelikult hea küsimusega, sest osaliselt on need, kui räägime, et võimaliku kahtme sissenõudmise küsimust on jäänud selle probleemiga kahendamata, sest on kindlasti on aru saanud, et on riike, kus tegelikult see leebus kohaldab ka võimalikult tsiviilnõuete eest kaitseks. Et Eestis meie leebusprogrammi nii-öelda sinna ei kohalda. Et, et nii-öelda tsiviilnõuded väljastab kriminaalmenetlust, et tsiviilkohtus on täiesti võimalikult. Ja ka nende kartellikuritegude puhul ei ole menetlusseaduses ette nähtud mingit sellist spetsiifilist kannatanud mõistet. Ja siin tuleb nagu selline kannatud tõdeda, et senises kohtupraktikas kannatanud mõistetakse väga laialt, et vähemalt teatud nii-öelda etapis. Et noh, ma ei välista tõesti seda, et näiteks erinevate kaebõigused antakse ka isikutele, kes siis mingil määral tunnevad ennast puudutatuna näiteks väidetav kartelliga seotud hinnatõusust.